Yn in sleat by Lippenhuzen is fan 'e moarn in stoflik omskot fûn. De buert deromhinne is ôfset. De technyske resjerzje is dwaande mei in ûndersyk. De plysje wit noch net oft der sprake is fan in misdriuw. It lichem is fûn troch in foarbygonger. De útstjoering fan Doch it foar dyn doarp yn Gerkeskleaster en Strobos giet fan 'e middei troch. Dat ha de doarpen besletten. Juster wie live op telefyzje te sjen hoe't twa motorriders mei elkoar yn botsing kamen en ferwûne rekken. De motors binne troch de plysje yn beslach naam. De provinsje wol 13 miljoen euro stekke yn it gas- en sâltwinningsgebiet fan Frjentsjerteradiel en Harns. Yn it plan stean de maatregels foar de wetterhúshâlding en lânbou fanwege de gefolgen fan it sakjen fan de grûn. Ek it sâltfabryk Frisia betellet mei. De mummykelder yn de tsjerke fan Wiuwert hat in nije bewenner. It giet om in gemummifisearre kat út Nibbixwoud. De boarre bedarre 50 jier lyn by in ferbouwing fan in hûs ûnder de flier en waard koartlyn fûn troch de bewenners. Dy ha it bist skonken oan it museum. Jûns sa no en dan rein, letter klearret it op en de temperatuer leit om de 2 graden hinne. Moarn geregeld sinne en kâns op in winterse bui. It wurdt dan sa'n 7 graden.